Jadi, etnis nan paliang suko memproduksi itu adalah urang Minang. Kampung Jawa ado, Kampung Cina ado, ya kan? Kampung Ambon ado, Kampung Minang ndak ado. Ndak ado, ado. Ndak ado nyo buek kampuang. Kan ado lo perkumpulan tu, persatuan tu, forum-forum tu kan untuk malak-malak urang. Oh, iyo. Minang ndak ado, ndak. Ndak ado. Kito akan membahas tentang, kan banyak nan bacarito tu, ado nan batanyo soal preman. Iya. Urang Minang bako, apo, mental kurang-kurang kuat, ya kan, ado nan manyabuik itu. Banyak. Ah, banyak kecek mentalnyo kurang kuat, makonyo ndak ado nan jadi preman, bodyguard, salah. Justru urang Minang tu mentalnyo kuat-kuat, makonyo jarang nyo berkelompok. Hanyo tetap mamacik, di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang. Langik dijunjuang. Ha, kalau di kandang kambiang nyo mambek, di kandang harimau nyo mangaung. Jadi nyo menyesuaikan selalu di keadaan setempat. Oke, kalau ado banyak warga, nan banyak warga tu, rato-rato nan pernah menjadi ketua RT atau ketua RW tu di lua dari pribumi tu urang Minang. Betul. Walaupun nyo ndak mambuek kampuang sorang-sorang, kan itu kehebatannyo. Iya. Oke. Kayak macik-macik kini kan banyak urang Minang. Ya, kalau macik a tu. Bukan macik itu, kayak mamacik pasar itu segala macam, kayak di terminal-terminal kan banyak urang awak ini. Oh, mamacik-macik terminal, oh, jadi urang Bagak. Ndak ado, ado. Cuman jadi belakang. Urang disagani. Urang disagani. Urang disagani, iyo, kalau urang Bagak lain ndak ado. Urang Bagak lain ndak ado. Kalau kayak di terminal tu, nan disagani, ternyato urang Minang tu ado. Di pasar nan disagani. Tapi kalau urang Bagak nan mamalak-malak, iyo alun ado sampai kini. Kalau untuk itu, iyo alun ado lai rasana. Mudah-mudahan jan sampai terjadi, nak. Jan sampai terjadi. Jadi, kalau disabuik, kalau di Padang pun model tu, di Sumatera Barat. Iyo. Ado nah urang lua marantau ka Sumatera Barat, awak bersahabat dinyo, nak. Batua sakali. Jadi kayak ado tukang bakso si Mas tu sampai kayo di kampuang awak, ndak ado. Batua. Ndak ado kami, istilahnyo manggaduah kan? Manggaduah urang lua dari Minang gitu. Iya, di kampuang iki ado nan manggaleh bakso gitu. Banyak. Iya. Dan setelan Minang. Ah, setelan Minang tu. Oh, setelan pemuda-pemuda Minang tu payah dikalahkan, yo kan, sapatagaknyo bisa 2 juta harga, walaupun pinjam. Pinjaman. Pinjam. Itu. Biaso makin maha setelannyo, tu makin saketek pitih dalam saku. Batua. Tapi kalau makin berantakan bantuaknyo, tu makin banyak lo pitih dalam saku. Lain pulo carito. Ah, biaso nan kama-kama baoto tu justru nyo baoto, eh. Iyo. Ah, justru ndak ado pitih tu lo. Tapi kalau nan kama-kama nyo duduak di balakang, baru banyak pitih. Ado sopir masalah. Ado lo nan takuik, nyo baoto tapi takuik masuak tol ado jo. Ado jo, banyak. Iyo, takuik mambayia kan, mambayia tol. Bialah lalu jalan biaso, sajo macet-macet saketek je kan. Macet-macet saketek. Alasannyo biar bisa marokok je kan. Nah, itu tu. Jadi aka urang Minang tu dak pernah hilang. Batua, sanak. Nah, kini baliak ka Eki, Eki lagu, alah bara lagu kini ko? Lagu, alhamdulillah lah duo single. Oh, kecek kok lah, kok banyak lo lagu mah? Alun lai. Cuman duo single. Atau balagu nak? Banyak nah lagu nak? Dek talampau banyak lagu tu, Mas, nak. Manyanyi duo nyo? Nyanyi duo, lagu banyak. Lagu banyak. Bana juo dek kecek tu. Lagu, nyanyi duo nyo. Cuman lagu nan banyak. Iyo, suaro itu ndak mirip dengan wak ruponyo gitu. Iyo, iyo, iyo. Suaro dan rupo babeda. Babeda. Cubo lagu saketek lo, lagu a nan patang terbaru tu. Yang terbaru, Ratok Si Buyuang Malang. Ah, model lagi cubo. Di refnya. Ya, ya, gitar lah. Gitar. Ratok Si Buyuang Malam di AB Pro, ya. Iyo. Pernah danga awak tu. Nah. Ini biasa je. Tangiang-ngiang dalam ranuangan, maso saisuak bamanjo-manjo, jo ayah kanduang, badukuang buyuang di pungguang ayah, di parak kini nan lah lamo tingga. Badukuang buyuang di pungguang ayah, di parak kini nan lah lamo tingga. Oke. Nah, Itulah sanak, potongannyo saketek dari ambo. Saketek. Ah, beko kalau ingin lengkapnyo ado di FB Pro. FB Pro, ya, Eki Polan ya. Eki Polan, kalau ingin membooking Eki Polan boleh juo kalau Boleh, sanak. Kalau ado orgen tunggal kini, orgen tunggal pun bisa ya. Iyo, bisa. Bara nomor Eki? Kito lah sila. Nomor ambo 0812 1356 6379 itu, oke. For job gitu. For job ya. Ya. Oke, bro, ya, itu cerito-cerito kito tentang kalau urang Minang tu ndak pernah kahilangan aka. Di musim pandemi patang tu, baserak urang mangaleh masker ya. Batua. Masker scuba apa tu, tu rato tu urang Minang dari mulai Termasuk ambo mangaleh tu. Ah, termasuk dari mulai manjaik, mancari bahan dan manjua itu urang Minang. Nah, mamakai di lua Minang. Di lua Minang sadonyo sanak. Jadi, etnis nan paliang suko memproduksi itu adalah urang Minang. Urang Minang. Apo pun diproduksi, ya, banyak lah. YouTuber-YouTuber kini ko banyak lo nan dari Minang, nan top-top banyak. Memang banyak dalam Minang, artis-artis. Iyo. Jadi itulah, mau padusi ataupun laki-laki, urang Minang selalu, manuruik awak lo kah, selalu terdepan. Batua sakali sanak. Jan pantang manyerah. Dan kompaknyo pun. Kompaknyo selalu. Saling membantu satu samo lain tu adalah caro-caro Minang. Jadi nyo ndak bisa mancaliak dunsanak sasamonyo marasai tu. Iyo. Makonyo ndak ado istilah urang Minang tu jadi bodyguard, nyo elok-elok laku iyo lo. Iyo, ndak ado jadi bodyguard, ya kan? Ndak ado tarang urang Minang tu jadi, anu mah, preman terminal lo. Alun ado tarang. Ah, lo jadi urang bagak di terminal. Padahal ado. Padahal banyak. Banyak, tapi nyo ndak ado manjua namo Minang, eh. Ndak tabaco. Ndak tabaco, nyo di belakang layar. Di belakang layar. Ah, mudah-mudahan se bakurang lah nan kriminal-kriminal tu kan. Iyo, batua sakali. Oh, urang-urang Minangkabau bia terkenal dek nan elok-elok se. Nah. Nah, nan ciek lai, urang Minang ko ndak ado nyo berkelompok doh. Berpisah. Iyo. Nyo berpisah tadi. Kampung Jawa ado, Kampung Cina ado, ya kan? Kampung Ambon ado, Kampung Minang ndak ado. Ndak ado doh. Ndak ado nyo buek kampung. Nyo Minang ko, kalau ndak salah, dimbo nyo bacarai. Tapi kalau ado persatuan yang pengen mamanggia, nyo tibo. Nah, inyo punyo persatuan lo ya, tapi persatuan itu untuk saling membantu satu sama lain. Nah, ya. Batua sakali. Kan ado lo perkumpulan tu, persatuan tu, forum-forum tu kan untuk malak-malak urang. Oh, iyo. Minang ndak ado, nak. Ado tu. Ya kan ado perkumpulan-perkumpulan lain tu ado namo malak-malak karajo kan. Kalau iko indak, untuk kesejahteraan. Batua. Ya, awak ndak lo bisa kok sia-sia lah. Mungkin ado jo nan dari Minang awak ndak lo tahu. Iyo, iyo. Memang gitulah. Tetap nan elok-elok se. Kalau bisa. Insya Allah, majulah Minangkabau. Majulah Indonesia. Amin. Nah.